Michetho ya gikombe kia ligi ya Imenti North ni gikarikirite ndene ya kieni kia cukuru ya Kaga Primary gicigone kiu. Achethi kuma ntere mwanya mwanya cia gicigo kiu ni baikinyite kiri michetho ya football na kinya volleyball kiri ari na kinya kiri nthaka. Muthuri Muriuki ni agukari michethone iu. Kutoka jana na leo tumecheza sports tournament ya NGCDF, na leo ilikuwa kikomo, na finalists wale wamepata kikombe, number one kwa volleyball ni Muiteria FC ya Muiteria Volleyball Club, ndio wamepata number one kwa volleyball kwa wanaume, na upande wa football watashinda, watapata 100,000, number two watakuwa na 60,000, number three 40, na wa mwisho ni 10,000 Ronyange. Na upande huu wa volleyball ya men's, number one imekuwa ni Muiteria Volleyball Club, number two imekuwa ni Sports Club, number three imekuwa ni Gitimbene, na number four imekuwa YMCA. Na kumekuwa na wadada pia wamecheza mpira, football na volleyball. Pia wamejaribu sana. Pia tumewapatia kila moja kitu. So total prize money ni 500,000, half a million. Ile nimetoa kwa mfuko yangu, sio ya CDF. Sorry, CDF hairuhusiwi kutoa pesa yoyote. Lakini CDF imepeana mpira, imepeana net, imepeana uniform, manake jersey na shorts na socks. So imekuwa successful tournament. Na pia sasa hii ndio ilikuwa tournament ya mwisho ya CDF. From now, pesa zile zilikuwa ya sports zimepelekwa upande wa ICT hubs, so hatutakuwa na tournament ingine ya CDF. Nontu volleyball ni i muchetho jwina wiru kana jureta mashabiki amwe, na ingwitikia riria juguchethwa nara ki national kana ki ligi ya iguru, rimwe iborairwe mono kwina ma mashinani gutega. Talent na mashinani iri, ti nara Nairobi kana uria bathuganagia. Nontu ugatega narua gi tournament, narua game iji, uti mubira jungi juromba kwa enjoyed ja volleyball, both for the ladies and for the men. Na ni tukuria bara stakeholders, kana bara bena, bara bomba guchethithia mubira juju, bombe kwina manthiguru na mashinani, ki ward level, nikenda bakomba gukuria talent na bakomba gu sport. Babetite mbere bara bakomba ku represent. Naitwa Stacy Akinyi. Kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Imekuwa siku njema, tumecheza vizuri. Tournament imekuwa poa na tunaomba mheshimiwa azidi kutuletea tournament ili tuonyeshe talanta yetu, ili pia sisi tuweze kupata manufaa ya talanta yetu. Mi nashukuru Mungu, tumekuwa number one na teams zingine pia wamejaribu. Naomba mheshimiwa azidi kutusupport, tuzidi kuonyesha talanta yetu ionekane hadi huko majuu. Okay, it is our first time kwambia mantu ja football gi club yetu ya Amazon, na ingwitikia Gachanka Amazon. Ingwitikia as we proceed on, tuka join, tukagia na competition inyingi na tugashindana ku na twashinda. Ari betu no bachethe nya nthiguru cia ome, kwina talent inyingi iria na mantu jaria tuthomete ntuku enarua, na itugucokia nkatho ki mheshimiwa wetu Rahim Daud, na tusupportete, na batu itumbire kwimenya, na twi timu e number one. Itukuuga ibwega, na Murungu amwe igita rinene. Uni ngwiritwe mono nontu bwa mheshimiwa bwana Rahim Daud, nontu bwa support vijana. Mwanka twakinya finals, tukenete mono nontu bwa reward iria twanenkerwa, na itukwibwega, mheshimiwa. Na no turombe bwa futi mbe guchetha Mbetika, inya ti volleyball tukinya tu supportiwa, tukathinya division 2. Tukinya ni undu bwairi sawa sawa.